La nuit était si sombre que le ciel semblait être un tapis de velours noir, étoilé de milliers de paillettes scintillantes. Le silence était si profond que le souffle d'un insecte semblait être un coup de tonnerre. Et puis, soudain, les notes aigres et vibrantes d'un air de musique anglaise se mirent à chanter, comme si la nuit elle-même se réveillait pour célébrer la beauté de la vie. La voix, si pure et si cristalline, semblait sortir directement du cœur de la nuit. Elle chantait de l'amour, de la joie, de la liberté. Les mots, si doux et si harmonieux, semblaient danser dans l'air, évoquant des images de fleurs qui s'épanouissaient, de sources qui coulaient, de rivières qui scintillaient. Et lorsqu'elle chantait les mots « mais pour nous », il semblait que les oiseaux du ciel s'envolaient pour s'installer dans les feuilles des arbres. Lorsqu'elle chantait les mots « mais pour nous », il semblait que les rivages de la mer se courbaient pour recevoir les flots de l'océan. Et lorsqu'elle chantait les mots « mais pour moi », il semblait que les arbres se courbaient pour offrir leurs fruits aux enfants. Mais la voix ne chantait pas seule. Elle était accompagnée par les notes profondes et graves d'un air de musique, qui semblait sortir de la terre elle-même. Les deux voix se mélangeaient comme un mariage de feu et d'eau, créant un son qui était à la fois fort et doux, comme la rencontre de deux amants qui se retrouvent après une longue séparation. Et lorsque la voix chantait les mots « toi », il semblait que le cœur de l'écouteur se mettait à battre plus vite, comme si la musique avait éveillé un amour oublié. La nuit elle-même semblait se réveiller, comme si la voix avait éveillé son propre cœur, qui battait à l'unisson de la musique. La voix chantait, la musique jouait, et la nuit s'endormait, emportant avec elle les rêves et les souvenirs de tous ceux qui l'avaient entendue. Mais le souvenir de cette nuit, c'était comme un grain de sable dans le sable, un petit secret qui se cachait dans le cœur de chaque personne qui l'avait entendu.